YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъ киназдаго ракӀалда батила нилъ гьитӀинаб заманалъ. Нилъее нилъер кӀудиял улбуз, кӀудиял умумуз, цинги эбелалъ рицунаан цо-цо маргьаби, цо-цо къисаби. Цин ккарал лъугьа-бахъинал, гъол рехсарал къисабаз гъозухъ гӀенеккизеги бокьулаан нилъее, ракӀалъе асарги гьабулаан ва чанги-чанги гъоз рицарал гъол къисабазулъ хадусеб гӀумрудулъ, гӀумрудул нухда чанги-чанги дарсги батулаан. Цинги жакъаги нилъеца рицуна къисаби, гьел къисабазда жаниб цо хӀикмат гьечӀого букӀунаро, гьел къисабазда жаниб вагӀза камун букӀунаро. ГӀемер-гӀемерав чиясе цинги дуниялалъул рокъо гӀумрудул нухда гьездасан дарс босизе, вагӀза босизе жоги дандчӀвала. Амма къисабазул бищун берциналги, къисабазул бищун ракӀчӀарал, жиндилъ гьереси гьечӀелги къисабилъун рикӀкӀуна Къуръаналъ рехсарал къисабиги ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда рехсарал къисабиги. Гьединлъидал дие жакъад цо заман гӀураб къадаралъ рехсезе бокьун буго чанго къиса, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жал кьучӀал хӀадисазда рицарал, нилъер заман хал гьабун, нилъер заманалъул унтаби хал гьарун, гьел къисабазда нилъеца нилъеего дарсги кквезе букӀине ва гӀумрудул нухда нилъее имамлъун, цебехъанлъун гьел дарсалги кквезеги рукӀине. ТӀоцебесеб къиса имам АхӀмадица бицараб кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب». Цо чи лъугьун вугила алжаналъуве тӀутӀ сабаблъун, ва цоги чи лъугьун вугила жужахӀалъуве гьебго тӀутӀ сабаблъун абун. Гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كيف يا رسول الله, я Бичасул Расул, гьеб кин букӀунеб, тӀутӀ сабаблъун цояв алжаналъуве лъугьин, тӀутӀ сабаблъун жужахӀалъуве рехин?» абун. Гьанже аварагас бицунеб буго гьаб къиса: «مر رجلان على قوم لهم صنم». Церехун рукӀарал умматазда гьоркьосан цо кӀиго чи унев вукӀун вугила пуланаб росулъан, пуланаб къавмалда аскӀоса. Гьеб къавмалъулги букӀун бугила жудоца жиндие лагълъи гьабулеб хъанч. Гьеб мехалъ гьав кӀиявго чи тӀаде щвараб заманалъ, гъол къавмалъ, гъол чагӀаз абунила кӀиясдаго: «Нуж церехун инаро гьаб бакӀалдасан, гьаб хъанчалъе нужеца къурбан хъун гурого. Гьаб хъанчалъул цӀаралда кинаб бугониги, сундул бугониги хӀайваналъул би баккизабун гурого», абун. Абунила цоясда, цояс абунила: «Жиндир гьечӀо гьединаб рес, гьеб хъанчалъе къурбан хъвезеги жиндир боцӀиги гьечӀин», абун. Гьеб мехалъ гьаз абунила асда: «Гьедин батани, дур гьечӀеб батанани мун, дуца цо гьеб хъанчалъул цӀаралда, цин хъанчалъе гӀагарлъиялъул нияталдаха тӀутӀ чӀванги би баккизабизе кколин», абун. ЛъикӀ бугинха абун гьас тӀутӀ чӀванила гъоб хъанчалъул цӀаралда, гъов цевехун виччан танила гьаз. Хадуб абунила цоясдаги: «Дуеги цебехун нух гьечӀинха гьав цояс гьабураб кинниги хъанчалъул цӀаралда къурбан хъун гурогойила», абун. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго гъозда: «ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله». Дица Аллагьасе гӀоло гуреб цоги батӀияб жуялъул цӀаралда кинабгӀаги къурбанги хъвезе гьечӀин, жинца биги баккизабизе гьечӀин абун. Гьеб мехалъ гьадин ас нахъ чӀвараб заманалъ, гьаз асул габур къотӀанила, гьав алжаналъуве анила, дов цевесев жужахӀалъуве анила хъанчалъул цӀаралда жинца тӀутӀ чӀварав чи. Гьаб бакӀалда жаниб бугеб дарс щиб нилъее, хириял диналъул вацал? ТӀоцебесеб иргаялда, кинабгӀаги гӀамал гьитӀинлъи, кӀодолъи хал гьабичӀого къисаялда бицараб къагӀидаялъ хатӀутӀ букӀанигицин, Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьавун, Аллагьасехун цоги чи ширк гьабун гьабураб гӀамал, гьелъул жаза буго жужахӀ. Гьелъул жаза буго жужахӀалъул цӀа. Щайгурелъул Къуръанда бицун буго Аллагьас жиндехун цоги чи гӀахьал гьави, ай, Аллагь тун цоги батӀияб жуялъе гӀибадат гьаби, гьеб мунагь Аллагьас чуруларилан абун. Гьанже гьаб бакӀалда жаниб нилъеца пикру гьабе, диналъул вацал. Жакъад гӀадам-гӀалам, цо дагьа-макъаб процент атеистазул хутӀизегӀан, хутӀараз киназго къабул гьабула божество абураб жо. Аллагь нилъеца абулаха, ну, кин батаниги халкъалъул, гӀаламалъул буго жида жодор, жодоца лагълъи гьабулеб жо. Цояз лагълъи гьабула бакъалъе, цояз цӀвабзазе, моцӀалъе, цояз гӀакдае, цояз цинги гӀадамасе. Щиназул буго жодор дин гьабулеб къагӀида. Руго цоги-цогиги динал. Дин гьабулел ругилан абун батӀи-батӀиял цинги ритуалалги гьарун, цо дагьабниги бетӀер бугев, дагьабниги цо пикру хӀалтӀулев чияс жиндилъ суал гӀаги баккулареб кин лъаларо дида гьаб жо дин букӀине рес бугищин абун. Нужеда бихьараб жо буго гьеб, интернеталда кьабуцӀун руго роликал. Бихьиналги руччабиги толохӀочӀго, тӀад парталги гьечӀого, жал дин гьабулел абун лъелъе лъугьунел. Жеги-жоги гъо бахъизеги бахъулеб, дуниял гӀаламалда тӀад тӀибитӀизеги гьабулеб, гъода цӀарги лъолеб аз дин гьабулеб бугилан абун. Гъодиналги руго гӀадамал. Жакъад население земли, гьаб ракьалда гӀумру гьабулел гӀадамазул къадар бахун буго, гъоркьисалаго бахун букӀана 8 миллиардалде. Гьездасан ункъго бутӀа гьабун цо бутӀа, 2 миллиард гуро гӀанасев чи гьечӀо бусурбаби. Хириял диналъул вацал, гьелзда гьоркьоре нилъ ккун руго, нилъее талихӀ кьун буго Аллагьас гьезда гьоркьоре ккезарун. Нилъ цӀакъа рукӀун гуро. Нилъ кутака рукӀун гуро. Нилъер эбел-эмен ратана исламалда, нилъги ратана исламалда. ГӀицӀав Аллагьасул рахӀмат цӀоб щун буго нилъеде. Нилъго гӀадинал гӀадатиял цоги-цогидал гӀадамал гьеб динал эзе щун гьечӀо. Амма гьедин букӀингун цадахъ чанги-чанги руго бусурбаби. Жодор Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб, диналъул фарзлъун бугеб цо-цо гӀамал гьаби жодода бакӀлъун бихьулел. Гьеб захӀмалъун бихьулел, гьагъадинаб рахӀмат Аллагьас жиндие кьун букӀингун цадахъ. Амма дол чагӀаз гьабулеб, дол хъанчи лагълъи гьабулел чагӀаз кигӀан гъоз боцӀи хвезабунаниги, кигӀан гъол Аллагьасде, гъоб жодор Аллагьасде гӀагарлъулел гӀамал гьабулел абун ругонаниги, гъоздасагъун Аллагьас къабулги гьабулеб гьечӀо. Къуръаналъул аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام». ХӀакълъунго Аллагьасда аскӀо къабулаб, битӀараб дин, дин ислам бугилан абун. ГӀемер-гӀемер жо гьабула, садакъабиги гьабула, благотворительность гьебги гьабула гьел цоги-цогидал чагӀазги. Аллагьас гъоздасан къабул гьабуларо. Ну, гъолъул гъоз гьабуралда рекъон дуниялалъул рокъого гъозие яги магӀишат данде билълъинабула, яги унти баласагъун цӀунула, яги ахираталъул рокъо дов цоги-цогидазе гӀадинаб, кутакаб гучаб гӀазаб гьабичӀого, гъосул гӀазаб гъозие бигьа гьабула, амма гъолъ гъол хвасарлъуларо. Жакъад нилъ Аллагьас гьеб талихӀги кьун рижун руго, хириял диналъул вацал, гьелъие шукру гьабизе нилъеда лъалеб гьечӀо. Щайгурелъул нилъ чанги-чанги бакӀалда руго хӀалихьалъулел. Чанги-чанги бакӀалда руго нилъ тохлъулел Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб диналда жанир. Гьеб буго гьениса босизе кколеб дарс нилъеца. Хадусеб, гьаб къисаги ккола гьебго имам АхӀмадица бицараб, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خرجت طائفة من بني إسرائيل حتى أتوا مقبرة لهم من مقابرهم». Бану Исраилазул цо пуланаб къавм, пуланал гӀадамал, къабила къватӀир рахъанила ва жал щванила къватӀир рахъараб мехалъ жодор хабалазда аскӀоре. Хабалазда аскӀоре щвараб мехалъ гьаб къавмалъул цевехъанас абулеб бугила азда: «لو صلينا ركعتين ودعونا الله أن يخرج لنا رجلا ممن قد مات». РачӀадила нилъеца гьаб бакӀалда кӀиго ракагӀатги базе, кӀиго ракагӀатги бан Аллагьасдаги гьаризе, гьаб хабалъан цо чи къватӀив вахъинаве нижее. Щиб гьабизе? نسأله عن الموت, нилъеца гьесда гьикъизе букӀине хвалил хӀакъалъулъила абун. КӀиго ракагӀатги бан, Аллагьасдаги гьарун, хадусала аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: فبينما هم كذلك إذ أطلع رجل رأسه من قبر من تلك المقابر خلاسي. Гьадин гьал рукӀаго, дугӀаги гьабун гьал рукӀаго, хабалъан къватӀиве цо чияс, хварав чияс жиндир бетӀер къватӀиб баккизабунила, гъоги вукӀанила хиласийюн. Хиласийюн абурав чи ккола жиндир эбел-инсул цояв чӀегӀерав, цояв хъахӀав вукӀаравха, гъоб кьералъул вукӀанила гьавги. Надалдаги букӀанила сужда гӀемер гьабиялъул асар гъов чиясул. Ай, дуниялалъул рокъов гъос сужда гӀемер гьабулев, какал ралел гъодине Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи вукӀун вуго гъов. Гьанже гъодин къватӀив вахъараб мехалъ гьас гьикъулеб буго: «يا هؤلاء ما أردتم إلي؟» Ле, къавм, нужее щибин дидаса къваригӀараб жойила абун. Хадуги абулеб буго гьас: «فقد مت منذ 100 سنة», дун хун ун буго 100 сон. «فما سكنت عني حرارة الموت». Гьеб 100 сон аниги жеги дилъ дов холеб къоялъ букӀараб хвалил бухӀи жеги лъугӀун гьечӀин абун. «حتى كان الآن», гьанжеги жиндилъ эб бугин, дов холеб къоялъ букӀараб хвалил бухӀила абун. «فادعوا الله لي أن يعيدني كما كنت». Нужеца Аллагьасда гьаре, дун вукӀараб хӀалалъ тӀадвуссине гьавейила абун. Хириял диналъул вацал, гьаб бакӀалда бугеб дарс нилъее гьаб жо маргьу гуро. Нилъеца абулечӀищха, гьаб аварагас бицараб кьучӀаб хӀадис ккола гьаб. Цо-цо рукӀуна маргьаби, цо-цо рукӀуна къисаби, цо, ну, божила, божиларо абун щаклъи ккарал. Нилъехъе аварагас, тӀасан гъоркье аварагасасан гьадин рахас гьабун цепочкаялда, хӀадис бицарав чи, хӀадис бицарав чи, хӀадис бицарав чи аварагасде щвезегӀан гъоркьун бачӀараб мехалъ, гъоб щаклъи гьечӀеб жо букӀуна умматалъ жиб къабул гьабураб. Гьанже гьаб къисаялъул нилъее бугеб дарс щиб, хириял диналъул вацал? Инсан хвезе вуго. Хун хадуса, хвараб мехалъ кколеб буго чиясда, гьале гӀумру лъугӀанин, кинабго тӀагӀанин абун. Валлагьи, гуро, хун хадуса гъоб байбихьизе бугеб гӀумру. Хун хадуса гъоб кинабго нилъеда уяблъун батизеги бугеб, дуниялалъул рокъов кьижунги вукӀун, хвараб мехалъ ворчӀизе вуго инсан. Имамас абурабги батана, Къуръаналъ абурабги батана, гӀалимас бицунеб букӀарабги батана, хӀадисалъ бицухъеги батана. Гьале гьанже дун кив вукӀарав, дун кьижун вукӀун вуго абун гьанже вигьизе вугила инсан. Элъ, хириял диналъул вацал, дие гьадалъун абизе бокьараб жо. Нужеда рагӀун батила, бихьун батила бицунебха, муфти КӀудияс, къуддиса сирругьу, абулеб буго: цо-цо чи вукӀунев вугила жив хвалде унеб мехалъха, ай жив уже хвезе заман щвараб мехалъ, жив хун хадусала цо пуланаб курорталде, санаториялде унев гӀадин. Валлагьи, гьеб дида бихьана чанги чиясулъ гьеб муфтияс абураб сурат. Жив хун хадусала, жиндир хабада лъезе абун ас чӀаго хӀадур гьавулеб буго зани. Кинабго жо хъвай-хъвагӀиги гьабулеб буго. ГӀицӀго цохӀо хвараб къо хвазе бакӀ толеб буго. Васиятги, жиндир боцӀи-малги бикьулеб буго ирсилазе, дуца бикьичӀониги гьадинго Къуръаналъ бицухъе, шаргӀалъ гъоб бикьизе бугеб боцӀи ккола гъоб. Ну, гьелда дагӀба гьечӀо, зани къачӀаялдаги гьечӀо дагӀба, ирс бикьиялдаги гьечӀо дагӀба. Ну, гьебго заманалъ, гьевго чиясулъ гьечӀо щибниги кӀвар. Я жинца гӀолохъанаб мехалъ тараб как бецӀизе ккеялъул. БецӀулебги гьечӀо, бецӀун жив хун хадусала бецӀе абун гӀаги васиятги гьабун толеб гьечӀо. Гьединго буго Рамазаналъул кӀал. Гьасда абулеб буго, кӀудияв херав чи, дуда хӀаж тӀалъун букӀун буго гьаб заманалъ. ХӀаж гьабизе ккелаха абун, гьасие хӀажалъул гьечӀо ургъел. Гьасие цинги гӀадамазул хӀукъукъазул гьечӀо ургъел. Я рокъосан чагӀазасан хӀалалъ тӀалаб гьаби асда ракӀалде кколеб гьечӀо, я мадугьалзабаздасан хӀалалъ тӀалаб гьаби ракӀалде кколеб гьечӀо, я живгун вукӀараб гӀумру араб жамагӀаталдасан жиндие хӀалалъ кье абун гьелъул гьечӀо гьасул пикру. Гьасул буго гьаб кӀудияс, муфтияс абухъе, жив пуланаб курорталде унев гӀадин, жив аниса ун хадусала жиндир хабада цо чӀухӀараб занаги букӀине гӀадамаз беццулеб. Гьеб жо мекъаб пикру буго, диналъул вацал. Хвезе руго нилъ. Хун хадусала хӀисаб-суалги, лъикӀалъухъ жазаги, квешалъухъ гӀазабги, гьелда хадусинги лъикӀаб рукъги, квешаб рукъги гьеб нилъеда чара гьечӀого дандчӀвазе буго. Доб цо чи чӀаго гьави бицана нилъеда гьаб къисаялъ. Гьагъадин цо чи Аллагьас чӀаго гьавулев гъосда кӀолев гӀадин гъолъул магӀна ккола, хутӀарал киналго чӀаго гьавизеги Аллагьасда кӀола. Гьеб чӀаго гьариялъул хӀакъалъулъ гӀемераллъун Къуръанда къисаби руго рицун. Гьелъ цинги хвалде нахъе гӀарац лъейги, гьеб мехалъ жив вукъизе абун, гьеб боцӀи данде гьабиги, гьеб жо гуро къваригӀун бугеб жо. ЛъикӀал гӀамалалги, чӀаго вукӀаго садакъа гьабиги, тавбу гьабиги, дудаги Аллагьасдаги гьоркьосеб мунагь бигьаяб жо буго. Аллагьасул рухӀ, рахӀму-цӀоб цӀакъ гӀатӀидаб жо буго. ГӀумруялъ пасалъудаги хьвадун, хвезе, гӀагарлъизе цо зирагӀ, гьале гьаб нилъер 100 метр гӀечӀеб жо хутӀараб мехалъги чи витӀун ккезе бегьулила. ГӀумруялъ ракӀги бухӀун, тавбу гьабураб заманалъ, цин тавбуги гьабун, жамагӀатаздасан хӀалаллъиги тӀалаб гьабун, рокъоса лъади, лъималаздасанги хӀалаллъи тӀалаб гьабун. Гьеб къагӀидаялъ гьаб дунял те, гьеб буго, диналъул вацал, мурад, гьеб буго къисасан дие абизе бокьараб жо. Хадусеб къиса. Гьаб ккола Бухарияс бицараб хӀадис. Аварагас абулеб буго, Абу Гьурайрат асхӀабас жиб бицараб хӀадисалда: «أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار». Бану Исраилазул вукӀана цо чи, гьес гьеб жидер къавмалъул цо пуланав чиясухъан гьаранила налъи, 100 динар, 100 меседил монета жинде налъукье кьейила абун. Гъодин налъи гьарун гьав вачӀараб мехалъ, гьав гӀарцул бетӀергьанас абулеб буго асда: «Кьела дица духъе гьеб налъи. Дуца рачӀинарехъа нугӀзал, нугӀлъи гьабизе букӀине гьез, дица духъе гӀарац кьун букӀиналъе», – абун. Гьав налъи босун босизе вачӀарав чияс абулеб буго: «Аллагь гӀадинав нугӀ нилъее кисан щвеларо, Аллагь гӀеларищ нилъее нугӀлъунилан», – абун. Гьав налъул бетӀергьан, гьав гӀарац кьолев чи, гьав иман бугев чи вукӀун вуго, гьас ан буго: «Гьев Аллагь гӀадинав нугӀ диеги щвеларо, лъиеги щвеларо, дица гьесда гӀей гьабун телин», – абун. Но кинниги, щиб кканиги, кин кканиги, мун хваниги вахъаниги, гьаб дица духъе кьураб налъи дихъе тӀадбуссинабулев, ай гъоркь чӀолев чи, поручитель, гьев чиниги вачӀинавехила абун. Гьеб мехалъги абунила гьас: «Гьев Аллагь гӀадинав кафил, гъоркье чӀолев чи, поручитель нилъее лъиениги щвеларо, гьев гӀеларищин дуен?» – абун. Нахъеги гьасул жиндирго иманалъ гьас абулеб буго: «ГӀела дие гьев Аллагь кафиллъун, дица гьесда гӀей гьабун, гьесда мугъчӀвай гьабун толеб бугин», – абун. Кьунила гъосухъе 100 динарги. Гьанже гьав унев вуго босун гъоб гӀарацгун, ралъад бахъун доб, ралъдал доб рагӀалде жиндир къваригӀелалъ, жиндир хӀажаталъ. ХӀажатги тӀубан, къваригӀелги тӀубан тӀадвуссине бокьараб заманалъ асе щолеб гьечӀо рекӀине гама. ЛъикӀ заманалъ, халатаб заманалъ хутӀулего гама щоларого. Доб налъи кьезе, тӀадвуссинабизе цӀараб заманги щолеб буго, тӀадги унеб буго, асе гама щолеб гьечӀо. Чара къосарав чияс цо къоялъ ралъдал рагӀалде унев вуго гьав. Ралъдал рагӀалдеги ун ас абулеб буго: «اللهم إنك تعلم», я Аллагь, БетӀергьан, дуда лъалаха. Дуда лъала, БетӀергьан, дица пуланав чиясухъа босун букӀана налъи, дос нугӀзал тӀалаб гьабураб заманалъ, дица досда ан букӀана, дуе Аллагь гӀеларищ нугӀлъун, дов разилъун вукӀана. Дос гъоркь чӀезе кафил балагьараб мехалъги, тӀалаб гьабураб мехалъ дица абуна досда, дуе Аллагь гӀеларищ кафиллъун, амма гьеб мехалъги гьев гьелда разилъун вукӀана. Дуда бихьулеб бугоха, БетӀергьан, тӀадвуссун дие ине гама щолеб гьечӀо. Гъоб цин гьури пун, цинги гӀадамал гӀечӀого гьагъадин хутӀунго халатаб заманалъ гама щоларого. Гьанже гьас абулеб буго: «Я БетӀергьан, дуда кинабго бихьулеб бугоха», – абун, босун хъарщигун, хъарщиги бикӀун, ва жаниб бакӀги гьабун, жаниб лъолеб буго ас 100 динар, досухъе кьезе кколеб. ТӀаде хъван кагъатги лъолеб буго, досул цӀарги хъван, досул адресалда. ТӀаде биинеги биун, цӀерги тӀун, гьагъадин ралъдалъе рехулеб буго, БетӀергьан, дуда бихьулеб бугохайила абун. Гьанже гьадав гӀарцул бетӀергьан вуго, налъи кьезе заманги щвана, тӀадги ана, хьул къотӀун буго асул, жив махсароде ккунаха, жинда аскӀоб хӀалихьалъи гьабуна абун вуго ав пикрабалъ, Ва кинниги мугъчӀай асул Аллагьасде бугелъул, заман-заманасан ав вачӀунев вукӀана ралъдал рагӀалде. Доб жиндир налъи кьезе кколев чи гамида рекӀун вачӀунев вихьилародали абун. Гьанже жакъатги къватӀив вахъарав чи, доб гамаги бихьичӀого, гамаги бачӀинчӀого, хьулги къотӀун, нахъе унев вукӀарав асда бихьулеб буго ралъдал рагӀада, карачелаз ралъдал рагӀада рехун бачӀараб цо хъарщи. Босун гъоб хъарщиго рокъоб цӀулалъе цӀадае букӀине абун хъарщиги босун рокъове унев вуго ав. Гьанже гъоб бакъвазабизе хъарщи хъвал хьараб заманалъ къватӀиб бортун бачӀунеб буго гьагъаб меседги, жаниб хъвараб кагъатги. Гьас гӀажаиблъи гьабулеб буго. РакӀалде щолеб буго асда жиндир Аллагьасде букӀараб мугъчӀвай. Гьанже гьеб мехалъ, гъолдаса хадуб лъикӀаланго заманги ун, цо къоялъ вачӀунев вуго гьадав налъи босун букӀарав чи асул рокъове. Дов гьедарулев вуго асие, гӀузраби рачунел руго, дица жиндир хӀал кӀвараб жо гьабунаха, жинца кӀвараб яхӀ бахъана, нуж жинде щвечӀоха гама. ТӀаса лъугьа абун гьадин гьардолев вуго гьав, кодоккун асухъ 100 динарги буго гъосухъе кьезе. Гьав гӀарац кьезе кколев чиясда ракӀалда гьечӀо, жоб жинца хъарщида жаниб лъун битӀун араб доб гӀарац. Гьеб мехалъ гьав налъул бетӀергьан цӀехолеб буго асда, дуца дихъе цебеккунго щибниги жо битӀун букӀанищин абун. Нахъеги абулеб буго ас, дица дуда абуна гурищ, жинца хӀал кӀвараб хӀаракат бахъана, яхӀ бахъана, гама щвезе, щвечӀо дие гьеб, битӀизе чиги щвечӀо жиндиела абун, абулеб буго ас. Гьеб мехалъ налъул бетӀергьанас абулеб буго, гьеб гӀарац дихъе кьоге, дур гӀарац дие Аллагьас бецӀанин абун. Кин бецӀараб? Гьелеб мехалъ кколеб буго хъарщил хабар. Гьанже вохуца холаго, Аллагьасде мугъчӀвай гьабиялъул хӀасил бихьун гьав налъи босун букӀарасдаги, гьавги нахъе унев вуго, вохизеги вохуца холаго. Хириял диналъул вацал, гьаб бакӀалда жаниб дарсал гӀемерал руго, гӀемер дарсал руго гьаб бакӀалда жаниб. Жив-жив чияс жинда-жинда рекъараб, жиндасинги бичӀчӀараб дарс босизе бегьила. Ну дица дие босараб кӀиго дарс буго гьаб бакӀалда жаниб. ТӀоцебесеб иргаялда, Аллагьасде мугъчӀвай гьабурав чи киданиги чӀого хутӀуларо. Аллагьасде мугъчӀвай гьабурав чи киданиги гӀадада холаро. Кив ватаниги, рокъов ватаниги, ватӀаналда къватӀив ватаниги, киданиги гьев чи гӀадада холаро. Сундулъго кинабгӀаги бокьараб гьабулеб ишалъулъ. Элъ нилъеда рекъараб буго мугъчӀвайги Аллагьасде букӀине ва хӀалкӀван цӀикӀкӀун къадаралъ «ХӀасбияллагьу ниӀмал вакил» бачине. Дие Аллагь гӀела. Дие Аллагь вуго гъоркье чӀарав. Дие Аллагь гӀела вакиллъун. «НигӀмал мавла ва нигӀман насир». Сундулъго дие квер бакъулев БетӀергьан Аллагь вугин абун гьагъадинаб жо, гъол рагӀабиги гӀемер такрар гьаризе рекъола чиясда, мугъчӀвайги Аллагьасда букӀине рекъола. Гьеб мехалъ чи гӀадада холаро киданиги. Гьеб цо дарс. КӀиабилеб. Нужеца хал гьабе, хириял диналъул вацал. Гьагъав чиясул аманат. Гьагъав чиясул божилъи хал гьабе. Дов гӀарацги босун вачӀараб мехалъ, асул букӀана рес. Дида кинабгӀаги хъарщиги лъаларо, жеги гъос, жеги гъоб хъарщил хабаргӀаги бицунги гьечӀелъулха. ГӀарац босун вачӀараб мехалъ вуцӀцӀухӀун чӀун гъоб гӀарац босизе, кӀиабилебги гӀарац асухъа босизе асе рес букӀиндалха. Ну асуе къабуллъичӀо, ас бичичӀо жиндир дин, бичичӀо жиндир иман гӀарцухъ, бичичӀо жиндир яхӀ гӀарцухъ. Гьас абуна гьеб гӀарац жиндихъе щвана абун. Аллагьас бецӀана дур гьеб налъи, асдаги лъалеб гьечӀо дос хъарщида жаниб гъорлъун битӀун букӀараблъи. Дие Аллагьас бецӀана гьеб налъи абун чӀана гьавги. Гьеб буго кӀиабилеб дарс. Гьанже, диналъул вацал, гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб, рехсараб заманалъ, дида дандчӀвараб мехалъ, ракӀалде щвана цебеккунги дандчӀван букӀараб цоги хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица гъоб хӀадис балагьана жакъа вагӀзаялда бицине гьаниб. Гьеб хӀадис ккола нахъеги Бухарияс бицараб хӀадис. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اشترى رجل من رجل عقارا له». Цо пуланав чияс цогиясухъа босун бугила жиндие гӀикъар, гъоб ракь, нилъеца абулеб гӀадин, план, мина базе бакӀ. Гьанже босизеги босуна, минаялъул хӀалтӀи гьабулеб къоялъ асда ракьулъ батулеб буго, ракь бухъулелъул гӀарцул цӀураб, меседил цӀураб кувшин. ГӀажаиблъиги гьабун, цинги хасасул рекӀелъ рохелгун, гьав унев вуго доб ракь бичарав чиясухъе. Дица духъа босараб ракьулъ дида гьаб месед батана. Дица духъа босун букӀана ракь. Дица духъа босун букӀичӀо гьаб месед, ма дур гьаб боцӀи нахъе босейила абун, унего досухъе ав. ГӀенекке досулги жеги дагьабги гӀажаибаб жаваб. Дос абулеб буго: «Дица дуе бичун букӀана ракь, ракьулъ бугеб жоги дур ккола, гьелъул бетӀергьанги мун ккола, дихъе кьогейила», – абун абулеб буго досги. ФалхӀасил, ас асухъе кьун, ас досухъе кьун гьадин, жодор суал тӀубачӀеб мехалъ, гьаз суал борхизе ун руго хӀакимасухъе. ХӀакимас абулеб буго гьазда: «Нужер лъимал ругищилан», – абун. Цояс абулеб буго: «Вас вугин», цояс абулеб буго: «Яс йигин», – абун. Асда абулеб буго: «Дур васас гьай яс яче ва дуцаги дур яс гьасе, гьасул васасе лъадилъун кьейила», – абун. Лъадилъун кьолей йиго гъой, гьанже шурухӀазда хъван буго хӀадисалъул гъозул гьарунила кутакалда Аллагьасда хӀинкъарал наслаби. Гьанже гьаб кӀиябго къиса, диналъул вацал, гьалдасан дарс щиб жакъа нилъее бугеб? Нилъ къасе рукӀана цо гӀодор чӀун ниж. Дида бицана, ниж гӀодор чӀараб бакӀалда бицана гьеб, цоги-цогидаздаги рагӀана гьеб, нугӀазда руго гьанир. Жиндир цадахъ цӀалулев вукӀарав магӀарулавха, цинги бусурбанчи вукӀинарищха? Гьасул гьавги вацги барщун ругила. Щиб гӀилла гъолъие? Дорасан рачӀунел рукӀарал туристал асухъ рещтӀизе кколел рукӀарал къасиха. Ну, туристал рачӀа мехалъ сордо баралъухъ гӀарацги букӀинарищха? Асухъ рещтӀизе кколел рукӀарал туристал гъо рачӀунелъул нухда дандчӀван, рачун руго вацас рокъоре. Гьанже жинде туристал рачунел абун ас вацасда цо дагьаб рагӀаб, хачӀаб рагӀи ан буго гъосда. Гъосда гъо квеш букӀун, гьанже жал кӀалъачӀого чӀун ругила. Гьеб буго цо гьитӀинабго мисал, гьеб буго гьитӀинабго цо бигьаяб мисал абила дицани гьалда. Щайгурелъул жакъа Дагъистаналъул халкъалъ гӀарцухъ яхӀги, гӀарцухъ динги, цинги намусги, магӀаруллъиги, чилъиги бичулеб бихьараб мехалъ. Валлагьи, цӀакъ ракӀ унтараб хӀал буго Дагъистаналда. Доб халалъун кколеб бугонигиха, цо къиса буго гьаб Индонезиялда ислам бачӀиналъул. Гъолъие ккараб гӀилла, сабаб чанго батӀи-батӀиял версиябазда рехсолеб буго, гъоб магӀна цо буго гъолъул. Дова Индонезиялде вачӀарав гӀарабав даран-базар гьабизе. Гьанже жиндир бакӀалда цо гьалмагъги тун, жиндир хӀалтӀухъанги тун рокъове араб мехалъ, гьадин учузаб хасаб багьаялда букӀараб жо гьасул хӀалтӀухъанас даб кӀиго-лъабго нухда тӀадги лъун цӀикӀкӀун бичун батун буго. Охо, цо халго вавги ватун вуго, гьикъун буго асда абгощинаб гӀарац кинин щвараб гьаб гурин жо бичичӀеб мехалъила абун. Гьас абулеб буго, дица гьаб жо гьале гьаб багьаялъе бичанаха абун, нилъего гӀарац цӀикӀкӀун щвезе. Гьас цӀехолеб буго гъосда хазяинас, ле, дуда лъалищ гьев чи дандчӀванани? Лъалин ан буго асги. Цо къоялъ дандчӀвалев вуго гъов, ахӀун дов чи вун абулеб буго асда: «Дир гьав хӀалтӀухъанас дуе бичун буго цӀикӀкӀинабун бухьалда багьа, нижер диналъ гьеб жо биччаларо, ма гьаб гӀарац нахъе босейила», – абун. Гьанже гъов хабар тӀибитӀун буго гӀадамазда гьоркьоб, хабар щун буго ханасухъе, тӀаде ахӀун вуго гьас гьав. Дов ханасда исламги лъалареб, щибниги лъалареб. Гьеб мехалъ ан буго: «Мун щив чигӀаги мун?» Гьас абун буго: «Жив вуго бусурбанчи, жиндир дин буго ислам, нижер диналъ гьадинаб жо къабул гьабуларо. Гьаб жо ккола нижер диналъе хилифлъи гьаби, дица гьаб цӀикӀкӀун батараб жо тӀадбуссине гьабунилан», – абун. Гьасул гьаб рагӀабаз, гьасул гьаб гӀамалалъ асир гьавурав ханас жинцаго босанасин ислам, хадуб босана хутӀа-хутӀараз, гьагъадин бачӀараб буго дин Индонезиялде. Гьанже жакъа нилъеца хал гьабе, нилъер цебеккунги бахъана туристазул унтараб суалха. Цинги нилъедаго бусурбаби гӀадин рукӀине лъанани рес бугин гьез исламгицин босине, нилъер гӀамалалъухъги балагьун, нилъер хьвада-чӀвадиялъухъги балагьунилан абун. Ну, жакъа хӀакъикъат батӀияб буго. Къимат кьола гӀемерисеб жоялда хал гьабун, ратила яхӀ-намус бугелги, цинги гӀарцухъ дин, ничги, жиндир магӀаруллъиги бичуларги ратила чанги чагӀи. Ну гӀемерисеб жакъад гӀолохъабазул бугеб хӀакъикъат, гьагъал чи рази гьаризе гӀололъун бокьараб гъозе санагӀалъи гьабулеб, жиндир диналда хӀарамаб букӀа, хӀалал букӀа цӀехечӀого, хал гьабичӀого. Яги гъозда аскӀо гъозухъан хӀалкӀвараб гӀарац бахъизе, цӀузе, гъозда аскӀо хиянат гьабулел, гъол гуккулел, гьечӀеб багьа бицунел бичулелъул, гьечӀеб багьа бицунеб гъо раччулелъул, гьединаб гӀамалалъ нилъехъе рачӀарал туристаз дин босуларо. Дин киса босулеб, жакъад нилъерал гъозда релълъунел руго. Гьеб буго гьале гьабсагӀат жакъад къоялъ рекӀелъ къан бугеб суал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.